Maupay nga adlaw, mga kabugtuan ko dida ka na Kristo. Adi na kita han ikakaroan kag pito nga Dominggohan katuigan. Ako Hikim A. Tubat, Youth President han Barangay San Isidro. Parahan niya na gospel power hawaray-waray. Dinaraon nga nagpakianahan mga Pariseyo, igintutugot bahan balaod para hinusa nga tawo nga makigbulagan ni asawa. Niyan ginsarihan lanirahiya. Iya ginsiring hiraha pagbaton. Ano ani ginsugo ha iyo ni Moises. Nagbaton hira. Nagtugot ti Moises nga magsurat la an bana hin sinurat nga karigunan hin pakigbulag ngan mahihimo na hiya nga bulagan han iya asawa. Kundi nagyakan haira Jesus. Tungod nga nagtig-ahan iyo mga kasing-kasing, sanglit nagsurat tiya hini nga kasuguanan. Kundi tikang pahan tinikangan, naghimo na ang Diyos sin lalaki ngan hin babayi. Tungod hining hinungdan, mabaya ang lalaki han iya amay, ngan han iya iroy, ngan makikigtampo han iya asawa. Ngan hira nga duha, magiging uusa na lang nga unod. Sanglit di rin hira duduha, kundi uusala nga unod. Kung sugad kun ano nga ginusahan Dios, waray bisan hinu nga makakabulag. Didahan pagabot na nirahan balay, ginpakianhan na liwat Jesus, hal mga tinunan may tungod hini. Ginsiring hira ni Jesus. Anhin uman nga makikigbulag han iya asawa, nga makig-asawa hin iba, makasala iya hin adulteryo, supak han iya asawa. Ngan kun an babayi, makigbulag han iya bana, ngan makig-asawa hin iba, makasala liwat iya han adultery. Ngan gindarahan mga tawo ngadto kan Jesus in mga kabataan, base hira makaptan, kundi ginsawa hira han mga tinunan. Nabido Jesus han pagkakita niya hini, ngan iya ginsiring hira. Pasag dila nga dumaraon haakon ang mga kabataan. Ayaw niyo hira pagdugni kay paran sugad hini nga ira ginhadian han Dios. Matuod gud ini, susumatan ta kamo. An hinuman nga diri nakarawat han ginhadian han Dios, nga sugad hin usa nga bata, diri hini makasulod. Niyan, iya ginhangkupan ang mga kabataan, ngan iya hiragin bendisyonan, samtang ginpandungan niya hirahin iya mga kamot. Mga kabugtuan ko didakan Kristo, Jesus maaram gudiya, hapakianahan Pariseyo hin usa nga pagbitik ha iya, nga an pagkairestorya, dumangat ngadtohan legalidad, partihan pinakaimportante hangatanan nga mga konsiderasyones an kanan Dios kaburuton. Umabot ha punto nga diin iragin papakiana partihan diborsyo, kung naisusubay bahan kanan iginsumat nga kaburuton han Dios. Didahan pagsayod ni Jesus, iya iginsumat haira kamutuuran nga hi Moses, diri komporme ang pagsuratan kasugoanan, tungod han mga tawo nga na-insister, nga masunod an ira mga karuyagon, ngan karuyag hini matuman haira mga paagi, nga diri nahitutuman han Dios non nga kasugoanan, han pagasawa o han kasal. An kasugoanan napabor nga dahan bana, nga kundiin diri ngani magmanalampuson, ngan diri makakuha han mga benepisyo, nga angay makuha, tikang hining kasugoanan. Iginbalik ni Jesus didahal libro an Genesis, ngan klaro gud ini hinduro, nga an pag-asawa hin usa nga bukasyon, usa nga pagtawag, tikang han Dios, ngan ini iginpapahinungod, nga nagdidig-on ngadtuhan lalaki ngan han iya asawa.
parehas han pagtrato haira nga duha. Ngan tungod kay tikang manggod dinihan Dios, an ira pagkiusa, may da Dios nun nga bendisyon. Ngan amo ang nagagarantiya han pagtuman hini nga katuyuanan. Ang Dios amo ang bato ngan pundasyon han pag-asawa. Ngan kundiri nga ni ini nga kamatuuran, ngan ini gindidigunan, pinaagihan pagtuo han mag-asawa, ngan kundiri nga ni magtatapos ha kabatuan, an buot signon, diri manalampuson an ira paglungon. Ginoo Jesus, pinaagi han imo mga waydong ngan bendisyon, naging perpekto pinaagihan amon mga ginaagian nga kakurian. Nga base ikaw ang maging sirungan hadton mga mag-asawa, didahan ira pakigbisog ngan pagpadayon nga nagkakausa, ngan maging tangkod han ira maiging saad, ha atubangan han Dios ngan han mga tawo. Amen.